Kāti e te iwi, hinga atu he uepū ara mai anō rā he uepū. Kua oti i te uepū kaitiaki o Tūhoe i Waikaremoana me te uepū kaitiaki hou o Te Mana o Tūhoe tētahi whakaaetanga te waitohu. I te marae o Te Rewarewa i Ruātoki mātou inākuanei. He whakamoe i ngā mahi a te Poari Kaitiaki o Tūhoe Waikaremoana, kia ara ake ko tērā o te Poari Kaitiaki hou o Te Mana o Tūhoe. Koirā te kaupapa ōna mata i whakamanawahia ai ki mua i te iwi i te rā nei. Ko te mea ināianei kua huri atu ki ngā kaitiaki hou, kei a rātou te mahi nui ki te kawe haere tonu i tēnei kaupapa ki tōna mutu. i tōna oti. Ahakoa kua tō te, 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 te rākau, kua miki kua tō te rā ki te poari. Kua eke te, te wāhanga ki a rātou. 30 tau e whakatipu ana wēnei paina, kua tutuki nā moemoe a nā koroua. Nā rātou i whakaaro kia whakatōpūhia 61 nā paraka whenua i whakatōpūhia e rātou. Te poari hou, te poari tawhito mauria I tīmata te hīkoi o te Poari Kaitiaki o Tūhoe Waikaremoana. I runga i te kite me te ōhiti, ka riro ōna whenua whai pānga i ngā mahi kapo whenua ā tauiwi. Nō te tau 1973 ka hangaia te Poari Kaitiaki o Tūhoe me tōna kaupapa i taua wā, arā he pupuri i ngā whenua e totohehia ana e te Kaunihera o Whakatāne i aua rā ki te muru, arā nā te kore utu reiti. I taua wā i tōpūhia te 61 o ngā poraka whenua ki raro i tōna mana kaitiaki i raro i te manawa o Tūhoe, me te wāriu hokinga mai o ngā painga ki ōna uri, arā he 26 miriona tāra. I roto i wēnei paina, wētahi o nā paina kua puta ake i tae i te hoko pāmu. Ana ko nā moni kai toki mai te pāmu, kai te tāpiri katohi atu wēnā hai whakanui ake i nā rawa kai toki mai ki te poari. Nā reira, kai te mihi atu ki a rātou, kua, ahakoa kua tō te rā ki a rātou, kua ara ake te rā ki a mātou nā kaitiaki hou. Kua totohu te waka tahito, kua rewa he waka hou. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.